tikuchitira ndithu Pompano pa Lunthatv pamene tikugamba kuti ndithu tikupitirabe kupatsirani zosiyanasiyana official results komanso unofficial results kutengera kuti dziko la Malawi lachititsa chisankho pa 16 September 2025. Mukamona ndithu ngituzimo sikuti ndilindekha yayi ndilinde adindo. Yeah, so no rudzika adindo amalawi kwena nkumanda bote adindo ndikutija ziwezo zikhala za mwabali thamala tili munyengo kaya dashboard panopa ya dashboard kasoya bwanji kumapata yayi ine ndaswera kaiwe ine ndaswera bwino edi ndikhudzonso kuti amalawi aswera bwino langa dzina ndi lomwe lija thandiwe mzimala tili pano ndithu madzulo ano kufuna kucheza ndi amalawi komanso mwina kuona kuti kodi nkhani zozisankho zoyenda bwanji kufotokozera mutili pano kufotokoza ma official komanso ma unofficial results. Exactly. Also wangaso kuti ifeyo panopa tizisisabe ndithu kuti dashboard idzooneka chifukwa kutengera ndithu ndi zotsatira komanso kafukufuku wathu yayi akuonekabe kuti zonse ndithu zeni chimake pamenenso amalawi akufuna kudziwa kuti kodi mwina amene akusogola pakatali pano kutengera ma unofficial results komanso official results zikuonekabe kuti ndithu mtsogoleri wa chipani cha DPP amene ndi Professor Arthur Peter Mutharika na amene akutsogola ndithu unofficial results komanso official results from Malawi Electoral Commission. Muna zimenezi zikutipatsa chithunzi chotani komanso kutengeranso kuti bunge la MEC since the whole day sanalankhule ndithu kumtundu wa Malawi kuwapatsa kuti kodi afotokoze zotani kutengeranso kuti madera okwana 32 na amene apititsa ndithu zotsatira kumeneko muna tiyembekezere zotani. I think nginkhani yonena kuti machisanzo dzulo lachisanu ndikukumbukira kuti press briefing imene achite Tallying anafotokozako zotsatira zotsimikizika za madera 4 kumene kunali Luchenza municipality, Sungu municipality, Mwanza komanso Likoma district ya. So tikuyembekezera kuti lero mwina akhalenso ndithu akutifotokozera kuti kodi zafika mwina osati zafika koma tinene kuti zimati zikafika amaonekera kaye kakuti palibe ma issues dzulo popereka zotsatira za maujeni ma district 4 amene waokha chifukwa chonena kuti atawunikira kumeneko koma madera amenewo kunalibe ma issues aliwonse pamusaiwale ino mwina kumati mukakhala mwina after 2 hours mukumva zokuti ena ake akamang'ala kumene kwali ndi madando aona zokuti mwina zotsatira chisankho sichinaende cha phungu. So potengera kuti akumafuna kuti ameki akuyenera zokuti asanalengeza zotsatira zadera lina lilonse aonesese kuti palibe madando ena aliwonse and I think emu yawo kwambiri ninkhani nena kuti zikhale zokomera wina aliyense. So I think ndi nkhani yonena kuti tiona kuti zikhale motani tione kuti lero kuti kodi ngatayankhule mtundu wa Malawi ayankhula nthawi zanji chifukwa pakadali pano nthawi sikudziwika mwina kapena anthu amene ali ku ACC ndamene akukhala kuti akudziwa chifukwa pena samachita kupanga post chifukwa masiku ambuyo mwino timachita kudziwa abungwe la MEC imene amakhala kuti mwina Sangwani wapereka kale flyer yonena kuti nthawi yakuti pamene panopa akumachita kulengeza konko kuti ACC konko kunena kuti mukonzekere nthawi yakuti chairperson akhala kuyankhula kumtundu wa Malawi. Komano amalawi achita jenka chifukwa bunge la MEC lero lachita bata kwambiri zikufunika to patience kumakhala mpatience amalawi. I know kuti takhati kunena pano kuti mitima ili mwamba ndizovuta chifukwa umadziwa munthu kamayembekezera chinthu china chake olo komanso okay tili munyengo ina yake yonena kuti it's like we are standstill zinthu zambiri zakhanga zayima muoneni mwina olo ma business umene makhala masiku anthu amatseka machangu. I don't know about my district center koma one thing I've noticed about kuno kulilongwe ma business ambiri olo kuncheso uku pampunga paja tsiku nake ndi madaba ndikudulisa kuti anthu atseka kale nthawi zino fine ndikudziwa nthawi zambiri pampunga paja anthu amakhala ndithu kwa nthawi asanachoke komano someone munthu anandiyankha onena kuti panopa ndi nyengo iyi ndizovuta. I think anthu amakhani mantha kuti chilichonse chikhozochitika so they're giving space until mwina bunge la MEC zotsatira zenizeni zilengezedwe and then mwina they should be better. Ndi musaiwale kuti bunge la MEC malingana ndi malamulo
especially kunkhani ya mtsogoleri wa dziko after chisankho masiku 8 within 8 days and that is actually to Wednesday and lero ndi loweruka so we still have Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, 4 days to go. Yes. So mwina tibwere kunkhani yokhudza dashboard pankhani yokhudza ndithu zotsatira zosatsimikizika zimene yamalawi tikuwapatsira. Mwina you can clarify on that in terms of amene akusogola amene akutsatira in terms of my percentage because amalawi ambiri ali ndi chidwi kufuna kuona kuti dashboard imene kanema wa Lunthatv kuonetsa kuti mwina pakali panopa ikuoneka bwanji in terms of 17 candidates. We're talking about the presidential candidates amene ndithu anayimira komanso mongokumbutsana kuti paliso ndithu atsogolereni amene avomereza kugonja kwawo. I think panafika ngati follow. I think Panoba Dr. Joyce Banda ndiudziwa Phunziro Mvula ndiudziwa Adi James Chiloko so panduza sana nkuma. Panoba I think not I think komano through what I have gathered atsogoleri okwana 6 amene cause there is a Phunziro Mvula amene unafotokozera Adi James Chilongo amene analiso ndi press conference Frank Mwenefumbo Joyce Banda akondwa nkuma komanso Aswira amene naonso ndithu avomereza iwo avomereza kuti sakutenga umahiriri zavuta pacha anati ayi amenya 50+1 anafotokoza ndithu kutenga boma iliri komano okay ndi chinthu chovuta kunena chilungamo komano chaulemu wake munthu avomereza kuti sizinayende ndipo ndikumbuka ndinaona statement ya anankhumwa anena kuti chimenewo aphunzirapo kwambiri ndi kutsatiridwa kumene anthu awatsatira support kumene alandira looking at the fact that People's Development Party ndi chipani chomwe changopangidwa fomu kumene pali zipani zambiri ndithu in fact zimene zapangidwa fomu kumene koma you can tell kunena kuti at least every candidate has gotten votes. Exactly. And I'm saying this because right now I'm looking at the full candidate list of the 2025 presidential candidates and ndiyoti pamene papali anthu onse amene amafuna akupikisana nditero sala amafuna akupikisana pa mpando wa mtsogoleri wa dziko kutengeranso ndi mavoti ali palibe pamene tinganene kuti tikawokhetsera malingana ndi the unofficial results amene tinawo pa dashboard yathu palibe pamene tinganene kuti sanapeze ko voto limodzi. Vote IBESA, vote IBESA. Because we're looking at kuti pa number 1 and based on inde kuti I hope kuti amalawi nawo sakutha kuona based on pa number 1 rank 1 pali Arthur Peter Mutharika achipani cha Democratic Progressive Party malingana ndi the unofficial results pa dashboard hii iwoneka kuti the mavoti okwana 2,803,997 imene ikumira 57.10%. Achiwiri awo pa kubwera Lazarus Makate Chakwera amene wachipani cha Malawi Congress Party MCP ndi mavoti okwana 1,620,712 kuimira 33%. Pachitatu pa kubwera Dr. Dalitso Kabambe amene wandi achipani cha UTM kubwera ndi mavoti okwana 171,455 kuimira 3.49%. Kenako pa number 4 pali atupere Austin Mulunzi achipani chimene cha UDF amene wawa ndi mavoti okwana 87,500. Kodi pazende atsikana amene wandithu nda independent candidate ndipo mavoti awo malingana ndi unofficial results pa dashboard yathu ikuonetsa kuti so far ndi 38,401 kuimirira 0.78%. Kenako akutsatizidwa ndi Athokozani Manyika Banda amene akubwera pa number 7 ndi mavoti okwana 22,535. Amene wande kuti percentage ndi 0.46%. Kenako pa number 8 pakubwera Akamuzu Chilambo amene wa Apetra ndi mavoti okwana 17,463 kuimirira 0.36%.
Pa number 9 pakubwera a Michael Biswick Usi amene wande kuti ndi a odya zake alibe mlandu chimene cha odya zake alibe mlandu ndi mavoto okwana 13,885 kuyimirira 0.28%. Kenako pakubwera pa number 10 akondwani Nankhumwa chipani cha People's Development Party PDP ndi mavoto okwana 12,407 kuyimirira 0.25%. Okay. Pa number 11 pakubwera Aphunziro Vula independent candidate ndi mavoti okwana 8,905 kuyimirira 0.18%. Pa number 12 pakubwera Cosmas Felix Chipojola amene wasonda independent candidate ndi mavoti okwana 8,487 kuyimirira 0.17%. Okay. Pa number 13 pali Adeo James Chirungo amene wasonda independent candidate ndi mavoti okwana 7,858 kuyimirira 0.16%. Pa number 14 pala Frank Tumpale Mwenifumbo amene wa NDP ndi mavoti okwana 5,380 kuyimirira 0.11%. Pa number 15 da Jordan Sauti amene wa PCP mavoti 2,088 kuyimirira 0.04%. Pa number 16 ndi Amiwadi Tobias amene wanda independent candidate ndi mavoti okwana 2,009 kuyimirira 0.04%. And lastly pa number 17 ndi Smart Mulumbe Swira ndi mavoti okwana 1,772 kuyimirira 0.04%. Yeah, ndimene unofficial results zikuyendera ndithu pakali pano malingana ndi dashboard yathu imene ikutsimikiza komanso patina kuti osati ikutsimikiza unofficial results ife sitingatsimikize yayi komano ndi bungwe lokhala ndithu la Malawi Electoral Commission limene litsimikize zotsatira zonse ndithu imene zikuyendera pakali pano komano malingana ndi dashboard yathu zikuoneka kuti mtsogoleri wa chipani cha DPP amene ndi Professor Arthur Peter Mutharika amene akutsogola ndithu ndi mapercent akulu kwambiri motsatizana ndithu ndi Dr. Chakwera amene akubwera pa nambala yachiwiri ndipo pachitatu pakubwera ndithu mtsogoleri wa chipani cha UTM iwo ndi Dalitso Kabambe. Unofficial results mwina tibwere kunkhani yokhudza ndithu mwina other presidential
tikugamba kuti tikupitirabe kupatsirani nkhani zokhudza chisankho chomwe dziko la Malawi limachitika pa 16 September. kwamene mwangolipeza kumene tukamba kuti andithu kanema wake ndamene wa Lunthatv pamene tikupitirabe ndithu kukuuzani zotsatira zosatsimikizika komanso zotsatira zotsimikizika malingana ndi chisankho chomwe dziko lino lachititsa pa 16 September 2025. Ine ndi Patrick Pupa maso ndithu sindili ndekha yayi ndili ndi Thandiwe Mzumara amene tikuonetsetsa kuti tikuuzeni choona chokha komanso unofficial results kutengera ndithu ndi chisankho chimene chachitika. Muna amala ambiri kumafuna kudziwa kuti ndi madera ati ndi ati amene mwina mtsogoleri wa dziko lino amene wachitira tukamba za mtsogoleri wakale amene ndithu anali Professor Arthur Peter Mutharika komanso ndithu ndi Dr. Chakwera amene achitira ndithu chifukwa ukaonetsetsa through our dashboard zikuonekabe kuti ndithu dashboard ikukwera red flag akukwera muna red flag okay yeah muna ungafotokoza motani kuti kuna ma district ati ndi ati chifukwa the first dashboard imazone sabe kuti ndithu ma colors are ready anali ndithu ofinyika chamkatikati panopa ikuoneka kuti ndithu zikusuntha komanso chimene ungadziwe kunena kuti malingana ndi dashboard yathu yet ikumatengera red winner awiniraso UGM. Okay.
of course pacha ukapanga click the district makuonetsa kuti radio ameneyo amene akuoneka ayimilirani of course sitinga pakadali pano tikhoza lino kuti palimbe poledi amene akuoneka pa map ya THUI amene akuyimirira UTM red amene akuoneka pamene pa ayimirira MCP ndipo blue amene akuoneka pamene pa akuyimirira DPP. Now tiyambe ndi mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party MCP Lazarus Chakwera. Red wawo pali ku Kasungu, and just to emphasize these are unofficial results. Exactly. Of course kwabwera Kasungu municipality. Just Kasungu municipality. Kasungu inaso. Yes. So in terms of Kasungu, based on unofficial results, Akusogola umene kundithundi Lazarus Makathe Chakwera MCP ndi 160,210 votes. That going to be 70.0%. Mbuyo mwawo mukubwera Athapita Mutharika DPP ndi 21.9%. Amene wandithu mavoto kwana 50,182. Achitatu pamenepo ndi adalitso kabambe a UTM ndi mavoto kwana 5,015 kuyimirira 2.2%. Moving to the other district imene kuonetsa kuti Dr. Chakwera is leading ndi kunkhotakota. Kumeneku based on unofficial results amene ali pa dashboard pathu, Lazarus Makathe Chakwera akusogola ndi mavoti kumene kunkhotakota. Akusogola ndi mavoti 53,026. Kuyimirira 46.1%. Athapita Mutharika akubwera mbuyomo ndi 52,010 votes. Kuyimirira 45.2%. And kunkhotakotako based on the dashboard zikuoneka kuti zikuenda maduziduzi. Chifukwa Achakwera akusogola ndi 53,026. Kenako Mutharika ndi 52,010. Meaning kunena kuti mwina akungosiyana ndekuti ndi 1,016 votes. Unofficial results. Nkhotakota. And then pachitatu kwabwera adalitso kabambe a UTM ndi 2,850 votes. Kuyimirira 2.5%. Moving on to Nchisi. Now for Nchisi, amene kumene kuti akutsogola ndithu ndi Lazarus Makathe Chakwera, and kwa anthu amene mukuona ndithu pa TV vote, there is a huge margin. Kuonetsa ndithu kuti Chakwera akutsogola ndi 81,635 votes. Kuyimirira 80.2%. Trailing mbuyomo ndithu ali musi kwa basi amene wa Athapita Mutharika ndi 11,356 votes. Kuyimirira 11.2%. Nde pachitatu pakubwera adalitso kabambe a UTM ndi 2,671 votes. Kuyimirira 2.6%. From Nchisi we go to Dowa. Dowa kumene also ndithu there's a huge margin. We're talking about 80% difference. 80% difference. Compared to so 81% difference between, yes, it's actually 81%. Because Dr. Chakwera is leading with 190,048 votes. Economia 87.5%. Mbuyo mubwera Athapita Mutharika a DPP ndi 14,086 votes. Kuyimirira 6.5%. Kenako adalitso kabambe a UTM 3,112 votes. Kuyimirira 1.4%. So you can tell kunena kuti 87.5% ndi 6.5%. That is 81%. There's a between Chakwera and Peter Mutharika. Now we are moving on to Lilongwe. Capital city ya Lilongwe, mzinda wa Lilongwe. Yes. For Lilongwe, so akupanga trail ndi Lazarus Makathe Chakwera achipani cha Malawi Congress Party MCP with 420,986. Kuyimirira 84.0%. Pachiwiri pakubwera Athapita Mutharika achipani cha Democratic Progressive Party DPP with 46,945 votes. Kuyimirira 9.4%. And then thirdly ndi adalitso kabambe UTM with 7,741 votes. Kuyimirira 1.6%.
a huge margin too between the first and the second, 84.0%, and then we're talking actually about 9.4%. 9.4%. Yes. You wanted to say something? Of course, yeah. Ndimangochitira kwa anthu amene angotipeza kumene. Timayika disclaimer. Okay. These are unofficial results. As a matter of fact, dashboard, if you don't need to move them. But these are unofficial results. Only the Malawi Electoral Commission is mandated to release official results. Exactly. If I don't see family. Yeah, because there is an issue in amazilenga vano akazilenga vano amagera anthu ena akagera anthu ena kumapita ndi message kuti munthu ayamaliza kale kuofisira mavoti ndipo zikuone kuti chipande chakuti chimene chitsogola and zoonadi let us refrain from ife pano sitinabwere kudzafalitsa uthenga wabodza chimene tinganene chimenecho. We were mandated by the Malawi Electoral Commission to release kupereka the unofficial results whatever way we can and for us as Lunthatv, that way also includes the dashboard. Exactly. Now, moving on to Mchinji. From Mchinji, there's also a huge margin. Lazarus Makase Jagera MCP Akusogola Mchinji with 126,322 votes. Women are 73.9%. Okay. And then Bachwili Bagawela Arthur Peter Mutarika Achipanisha DPP with 30,215 votes. Women are 17.7%. Kenago Bagobela Adalitsoka Bambe IUTM with 4,289 votes. Women are 2.5%. And lastly, with Management Timoni Wambili Madila Amini Lazarus Jagera, Ashkanisha MCP, Akuulura based on our map, ready to go to Nalina Galigoda, Wambili Malawi Congress Party. Kudeta Lazarus Jagera now Akuulura with 169,510 votes. Women are 69.2%. Bachwili Bagwela Thabita Mutarika at DPP 44,232 votes. Women are 18.1%. And then Kudetagu, there's a hit of a difference, but Amina Gubela Washitabu, da Dubere Austin Muruzi. Madelena Osa Jarauna, it was a little Bambi, but in data. Washitatu Bagwela, Dubere Austin Muruzi, IUGF, with 8,042 votes. Women are 3.3%. So that is it for Madela Amine Nditu Akusogola based on our map. Akusogola Lazarus Jagera Ashipanisha MCP. Chabuno ndimene tikuchitira Pompano nditu pakanema wa Luntha tukamba kuti izi nzotsatira zosatsimikizika ndipo libunge lokhalo la Malawi Electoral Commission make limene likale likutsimikiza zotsatira zimenezi. Komanso tingokumbutsana kuti tikuyenerabe ndithu Malawi kusunga bata pamene dziko la Malawi likudikira kuti kodi mtsogoleri watsopano amene dziko la Malawi lasankha kuti atilamulire kuti atitsogolere ndithu munjira zosiyanasiyana komanso aphungu wa kunyumba ya malamulo osayiwalanso makhansala chifukwa pakadutsa zaka zokwana zisanu dziko la Malawi limene ndithu lichititse chisanu. Mina soena nkumada bori chifajani mwina dzulo amene commissioner anangolengeza za atsogoleri dziko based on malamulo athu chisankho chikachitika within masiku 8 maino palengezedwe zotsatira za mtsogoleri within masiku 14 zotsatira za phungu and then within masiku 21 zotsatira za makhansala. I think ndizinthu zopatsakanso and kwa ifeso nkuchenjeza kwa anthu ena amene ambakale kusangalala kutengera kuti makhansala amenewa akuyena ndithu kudikira for 21 days within 21 days and amene ndithu aphungu a kunyumba ya malamulo nawonso akuyenanso kudikira within 14 days kuti adziwe kuti kodi apambana kapena ayi. Kamba kuti zambiri kunjaku zikulankhulidwa kuti ena kusangalala kuti apambana, ena ine ndapambana ndine ndi zimene zimabweretsa ndithu mpungwepungwe. Taonapo madera ambiri ena ndithu kuchita zionetsero kusakondwa ndi zotsatira zosatsimikizika zimene zikuveka madera osiyana. Komabe ife tili pano
kukudziwitsani choona chenicheni amalawi kuti mudziwe kuti kodi dziko la Malawi pa 16 September kodi amalawi kodi asankha motani chifukwa kusankha uku kwa Malawi sikusankha kuonena kuti ena ake mwina alwererapo komono ndikusankha kwa Malawi ndi mukamona ndithu njituzimo blueyo ndikuti akuyimira chipani cha DPP ndikuti leda amene akuonekayo akuyimira chipani cha MCP ndi mmene komanso UTM koma kwambiri chifukwa chonena kuti anthu amene ali akupikisana kwambiri mmene ndinafotokozera mucho tingakhale kuti Tallying ili pa top 3 komabe palibe so far district imene tinganene kuti radio akuyimirira UTM so radio pamenepo unofficially akuyimirira MCP kuti kumeneko ndi kumene MCP yachita bwino kwambiri kuposa zipani zonse blueyo akuyimirira DPP kuti kumeneko ndi kumene ikuchita bwino kuposa madera onse unofficial results tikumatsindika kuti these are unofficial results official results ndi zimene taona bunge la MEC dzulo from Luchenza municipality, Kasungu municipality, Mwanza komanso Likoma district. We are yet to hear from Malawi Electoral Commission kuti leloli mwina mtundu wa Malawi awapatsa zotani komabe ife ndithu sitipetira yayi ife sitipetira pano ife ndithu kufuna kumva Malawi ndithu tauze zenizeni tauze zenizeni chifukwa zambiri zikuchitika ndiye pa chithunziponso ndimangopanga search Likoma Island chifukwa that is one of the districts imene yalengezedwa like we said we have kumeneko ndithu malinga naso ndi mmene alengezera MEC chairperson kunena kuti Likoma Akusogola ndi Arthur Peter Mutharika chipani cha DPP kumeneko ndithu with 4,177 votes and just to be clear these are official results according to the Malawi Electoral Commission. Muna, before you go further, there is an update from Malawi Electoral Commission. Imene ugamba kuti ndithu akhale akugiditsa msonkhano wa Lankani from 10 p.m. Imene ndithu bunge limene akhale akutiuza zotsatira komanso madandu amene apereka zotsatira komanso complaints from maybe different political parties kutengeraso kuti zambiri ndithu madanduwo akumachitika ndiye ifeyo nditionetsetse kuti mwina msonkhano ameneyo komanso zotsatira zimenezi kodi zibali bwanji timva kuti kodi abweresaso akapena of course pa ma-updates since dzulo lachisanu ma-updates ake akumakhala ophatikiza dzulo anakambako za madera 4 takambawa zimene zotsatira zayendera za chisankho komanso madandu amene alandira kodi how have they sorted them mwina umakamba unalowa ndithu mwina mu district ya Likoma so let's go balansani kuti kodi through our own dashboard and the official from Malawi Electoral Commission. Of course. Yes, please. I'll start with Amina Akusogola, Arthur Peter Mutharika DPP. 4,177 votes. Okay. Another Sakura and Amina Akusogola MCP with 1,817 votes. Dashboard yacho. The official results from Malawi Electoral Commission. Malingana ndi official results ya Likoma district. And then we have Analitsoka Bambe with 485 votes. Nzome zili bwanditu. Okay. Kenako Atubere Austin Muruzi with 110 votes. Ndizomwe bunge la MEC linalengeza. And then we have Joyce Hilda Banda, A People's Party with 87 votes. Exactly. Kenako Michael Bizwi Kusi Oja Zaga Libe Mlandu with 37 votes. Exactly. And then we have Tozani Manyika Banda, a independent candidate with 20 votes. Exactly. Bambuyo Pao Bagwela Akwame Bandawe AAA with 17 votes. Exactly. Bambuyo Pao Bagwela Akamusushi Lambo Petra with 16 votes. Chimodzi ndithu palibe so kusiyana kuna kusiyana kuna James Chilungo pamene pakuti chani
malinga ndithu ndi mene kufotokozera tukamba kuti ndizakulikoma Likoma Likoma district and adu chirungo amene ndithu ndikwasakasaka ndifuna tifanane ndifuna iwe uchule nokuvana chifukwa enda khadi uthula zapa ndifuna ndione ukamathula mepo kuti kodi zikufanana ndi zanga adu James Chirungo independent is a 7 vote. Exactly. So you can see really our dashboard is not of course, let's just make it also clear here. This is data immediate makaguti first of data entry based on the unofficial results. Exactly. It's being entered into the system, and this one had to be updated. And it's a good thing. There's a reason why it's called unofficial results.